Ауаа реиҳараҩык рира аԥхьатәи ашықәсқәа рзы рызҳашьа еиԥшызар ҟалоит, аха ари адгьыл аҟны рышьҭа ааныжьра зегьыҵәҟьа ирылшом. Насыԥны ҳазшаз иуԥигалаз иоуп ҳәа ирыԥхьаӡо ауаа лашақәа аԥсҭазаараҿы ирацәаҩым. Миро Қацәба ус дыҟан. Афеиԥш даацәырҟьон, асцена дықәԥраауа данаақәлоз убла хикуан, иҽеилаҳәашьа, икәашашьа, ицәырҵшьа уаршанхон. Ԥсабарала абас абаҩхатәра зшьа иалоу акәашацәа рзы Алықьса Гогәуа иҳәахьеит, аҟазара рымаҵ ауеит ҳәа. Миро Қацәба ус иҟаз аԥсуа кәашаҩцәа рыгәҭа дгылан. Иара ансамбль ахь дааит 20 шықәса анихыҵуаз, арра маҵзура ихганы. Игәырҵҟәыл даара ибзиан, ҩымз-хымз рыла апрограмма далалеит. Днаиҵәҟьа сгәалашәоит сара, нас, арепетициаҿы ҷкәынак дааит акәашара зегьы иҳан, рҳан, Вова Кәарчиа еиҳабыс дҳаман, арепетиторс Алик Чамагәуа дыҟан. Ҷкәынак дааит, егьи дгәаҳҭоит, егьи уҭҳа. Нас иоура усҟаара идуӡӡамызт, аха данаацәырҵ абри икәашара аабоит ҳәа, даара ихарактер бзиан, икәашашьа ицәгьала ихаан. Ус иҳәеит Алик Чамагәуа, уара, иҳәеит, ари иоура злаҟоу ала атрюкач бзиа илҵуеит, сара сыдскылоит, иҳәеит, сара ус идызулоит, иҳәеит. Убри убас дкәашаҩ бзиахеит, убас иԥшӡаны иҟаиҵон атрюкқәа. Алирика аганахь дманшәалан, агероика аганахь дыӷәӷәан, аҳәаҟьара азын иара иеиԥш ицых-цыхыз дыҟан, игәырҵҟәыл бзиан. Иҟоуп шьоукы-шьоукы, нас, зегьы иаразнак зныкала идурбо рызҵаӡом, иадхалон, аха ари игәырҵҟәыл убриаҟара ибзиан, знык иааиурбеит, иаразнак ишьҭиԥаауан. Ҳахьцалакгьы, адунеи зегь ҳахьцоз зегьы, Германиоума, Сириоума, Западный Берлиноума, Аргентиноума, Франциоума, Латинская Америкоума, ҳахьцалакгьы Миро дшьагәыҭны ансамбль аҿы дадгылан. Леонид Какачиа иахьеиԥш ибла ихгылоуп Миро Қацәба дызлахәыз раԥхьатәи агастрольқәа. Амузыка атакт ишақәыршәо, аԥсаатә еиԥш имҵәыжәҩақәа ааиҵыхны асцена дҭирцәажәон. Ибаҩхатәра ахәаԥшцәа аднаԥхьалон, еихсыӷьшьа змам анапеинҟьабжьқәа рыла. Иаргьы Гарик Сенгулиа аҩыџьагьы ансамбль аҿы еицааит. Фестиваль ыҟан Москва, афестиваль иахьӡын «Русская зима» ҳәа. Убра Акремль аҿы ҳақәгылеит, аԥхьатәи иконцертгьы убра Акремль аҿоуп иахьаҟаиҵаз. Рымышьҭа бзиан дара аҩыџьагьы, убарҭ рышьҭахь иаразнак шықәсыбжак мӡакәа агастрольқәа ҳрылагеит. Гастроль зехьынџьара Миро дрыцын. Польша, Германиа, иара иҽеилаҳәашьа, ахылаԥарч убыс иԥшӡаны ихаиҵон, хаҵашьагь ҳадмырҵоз, ихҭырԥан ихаз иара икәашашьа ӷәӷәан. Аԥсуа чара ҳәа иҳамоуп, убри аԥсуа чараҿы убра ҩыџьа аҷкәынцәа рыкәашара иареи сареи ҳаицыкәашон. Ауапа акәашараҿы иареи сареи ҳаицыкәашон. Нарҭаа ҳәа иҟоу акәашараҿы убра асоло аҳәа цәгьалаҵәҟьа иҟьон. Грециа ҳшаҟаз ауп ианҳаҳа аибашьра ишалагаз, аибашьра ашьҭахьы зегьы ирхыргоз ижәлар рҿы дрыдгылан, аџьабаа рацәаны ибеит. Акәашаҩ асценаҿы дҵәаҳауп, аха акәашаҩ бзиа ицәеижьхәҭақәа аус рулароуп. Ицәеижьхәҭақәа роуп ахәаԥшҩы иацәажәаша. Ииашаҵәҟьаны, Миро Қацәба илшон ажәада, пластикала мацара ахәаԥшҩы иҟынӡа асцена иқәу аперсонаж ихаҿсахьа анагара. Ақьачақьцәа рыкәашара еицынарыгӡон Аԥсны жәлар артистцәа Миро Қацәбеи Маиа Герзмааԥҳаи. Убри убас ибзианы дсыцкәашон, убри убас ицкәашара мариан, даара пату иқәсҵон, даара аҟазара дуӡӡа злаз ҷкәынан. Избанзар, уи илафҳәара, уи каамеҭын, амала арҭ ҳартистцәа цәгьала алафҳәара бзиа ирбон. Иара акы аӡәы диузидкылаӡомызт, убас алаф иҳәон, убас ауаҩра илан, аԥсуара илан, ачеиџьыка иман. Дызусҭазаалак абри заҟа 10 шықәса аус еицаҳуеит ҳара, убри зынӡа икьаҳәу ажәак сзыҳәаӡом. Миро Қацәба асценаҿ адагьы аԥсҭазаараҿы даара еиҿкааз, ламыс злаз уаҩын. Данаауԥыло ихы-иҿы ихалашо, дцырцыруа, ииҳәо-ииуа идыруа, еилыхха иҟаз ԥсыуа хаҵан, уимоу, алаф дазҟазан. Гастрольк ҳаан, Западный Берлин акәын, ашьҭахь ҳанааи, ҳҭаацәарахь ҳцап иҳәан, Арвелод Ҭарба, Аркади Аршба, сара, Вова Кәарускер аҷкәынцәа Ԥақәашь ҳцеит, ҭаацәараҿы бзианы инхон иаб Шоҭа. Усҟан нас аԥсуара закәу жәдыруеит, ансамбль аҷкәынцәа ааит рҳәон, агәыла иацәа еизеит, зегьы еизеит. Миро иангьы нас уа алҵаанӡа ус акәын ишыҟаз, алаҳарҩы ықәырҵон, аџьынџьыхә ықәырҵон, хпыҿ-хпыҿк ужәыр акәын, ҭынч ашьшьыҳәа агәылацәагьы ааины итәаны, Миро Германиантәи дааит ҳәа иаацәажәоз, уара аҷкәын дихәаԥшын, алаҳарҩы афара даҿуп. Миро алаф бзиа ибон, аҵәык иласхып иҳәан, убри адунеихаан исхашҭӡом. Уара аџьынџьыхә умфаӡои иҳәан. Аи, аџьынџьыхә сфаӡом иҳәан. Уара ишԥауфо? Аи, сфаӡом иҳәан. Араса уфома иҳәан. Ишԥасымфо иҳәеит. Ақаламышь уфома иҳәан. Ишԥасымфо, саргьы арахәыц сфаӡом иҳәеит. Убыс лафны иԥшӡаны иара дцәажәон. Миро Қацәба насыԥ иман, изанааҭ аҿгьы аҭаацәараҿгьы дшьақәгылеит. Аԥсшәеи аԥсуареи рымаҵ иуан, амилаҭ рдоуҳатә культура аизҳара дазааԥсон. Иԥа Беслан Қацәба иара имҩа данылеит, иахьа ансамбль аҟны рҵаҩыс аус иуеит. Ауаҩы дыҟоуп игәалашәара ыҟанаҵы. Миро Шоҭа-иԥа игәалашәара ыҟоуп, аус ицызуаз иколлегацәа, иҩызцәа дыргәаладыршәоит зыҩаӡара ҳаракыз, зус иазҟазаз акәашаҩ ду иаҳасаб ала. Миро Қацәба ихьӡ наунагӡа хьтәы нбанла амилаҭтә ҟазара аҭоурых аҿы иаанхоит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.